Исемең кем тием миңә? А? Исемең кем тием? А? Һарымһаҡ 28. Так. Һарымһаҡ 28. Ним? Ну, Тултырма 42 атаң башы. Исемең кем тием? Эй! Инстаграмда Һарымһаҡ һыҙы 28, ә былай Раил Һарымһаҡов. Паспортта исемең кем? Раил? Раил Һарымһаҡов. Так, артабан. Ҡайҙа эшләйһең? Мин блогер. Ҡайҙа эшләйһең тием? Мин блогер. Ҡайғыңды уртаҡлашам әлбиттә. Аҡсаны ҡайҙан алаһың? Инстаграмда. Инстаграмда аңлашылды. Ә! Иптәш начальник, беләһеңме? Мин унда үҙемдең авторы курсын барын да һөйләп бирәм, аңлатам, күрһәтәм. Әйҙәгеҙ, мин дә һеҙгә тәҡдим итәм. Бары тик акция буйынса 990 һум. Мин һиңә хәҙер протокол төҙөп, төрмәгә тығам башыңды. Ултыраһың унда йән дөгөҙөрө. Теләмәйһең икән. Һин беләһеңме кем? Һин Кем? хейтер. Һин Кем, кем? Ә! Хейтер кем ул? Хейтер. Ҡайһы ауылдыҡ әйт? Хейтер ул ҡара исемлеккә кешене индерер, әгәр ҙә миңә оҡшамай икән. Мордоңдо онотайым. Юҡ. Онотама, ул миңә кәрәк, ул фейс. Так, дауам итәбеҙ. Тыуған көнөң, пропискаң ҡайҙа? Ну, барыһын да Инстаграмда яҙылған бишбармаҡ лайф 28 аса хэштег буйынса бары табырға була. Мин был посттарға кемгә яҙам? Минең бит үҙемдең дуҫтарыма яҙам. Шуны тапһағыҙ ҙа була. Эммануэля, подготовьте. Так. Мин әйттем дә, шул үҙемдең посттарымды барлыҡ халыҡҡа яҙам. Мин һинең посттарыңды кем өсөн яҙғанды белмәйем. Әммә ләкин мин һинең ниндәй редиска икәнеңде белгем килә. Ултыраһың йәнеңде көйҙөрөп. Так. Ниндәй редиска? Ниндәй? Ярай. Анкеталар тороп торһон. Һеҙ нимә мине бер нимә ғәйепләргә, мин бит ғәйепле түгел, ниндәй тағын һеҙ енәйәт ҡуҙғатырға уйлайһығыҙ? Сволочь! Һинеңсә урлашыу енәйәт түгел тип уйлайһыңмы, ә? Ниндәй урлашыу? Ә? Юҡ. Ҡара күҙҙәремә! Ниндәй урлашыу? Мин үҙемдең подписчиктарға айғайына, мин контент. Контент. Һинеңсә супермаркетта колбаса урлап ашау яҡшы хәбәр тип уйлайһың? Ә, иптәш начальник. Тиҙерәк әйт! Ә, ул бит батыл. Батыл. Аңламайһығыҙмы әллә? Батыл. Бына ҡара. Бына. Унда минең дуҫым, беҙ уйын башлайбыҙ. Ул миңә урларға ҡуша, алырға ҡуша. Мин алырға тип алмам, мин еңелеүсе. Һин мине кемгә һанайһың? Ә? Сосискалар менән кассирға һөжүм итеү һинеңсә аҡыллы эш тип уйлайһыңмы? Ҡыҙмағыҙ, ҡыҙмағыҙ. Ҡанаңды онтайым мин. И, онтама, иптәш начальник. Ә, беләһең, минең бер идея бар. Әйтәйемме? Идеяларыңды хәҙер мин һиңә күрһәтәм. Юҡ, юҡ, ҡарағыҙ, бына, һеҙгә бит кешеләр кәрәк. Кәрәк. Һеҙгә бит план үҫтерергә кәрәк. Кәрәк. Әйҙәгеҙ, мин үҙемдең телефон аша подписчиктарыма әйтәм. Так. Эйе. Бына ҡарағыҙ. Әйҙәгеҙ. Йоу, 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 дуҫтар, хәйерле көн. Беләһегеҙме мин ҡайҙа? Иптәш начальник менән, эйе, дөрөҫ, мин полиция участогында. Дуҫтар, бишбармаҡ 28 промкоды бында эләкһәгеҙ. Һеҙҙе 15 минут тәүлек урынында һеҙ 10 тәүлек ултырып сығасаҡһығыҙ. Әйткәндә, һеҙ ташлама яһаясаҡһығыҙ минең подписчиктарыма, әгәр ҙә улар бында килеп эләкһәләр. Ә? Иптәш начальник. Һүндер әле телефонды. Ярай, ярай. А? Етте, етте! Бир бында телефоныңды. Эй, не, не, эй, иптәш начальник, нимә эшләйһең ул? Так, етәр. Беләһеңме, хәҙер һинең менән нимә эшләйбеҙ? А? Нимә? Мин һиңә челлендж тәҡдим итәм. Хайп! Ошонмо? Әлбиттә. Алдамайһығыҙмы? Юҡ. О? Бына ошонда ҡул тамғаңды ҡуйҙы. Аһа. Имануэль. О? Так. Әйҙәгеҙ, мин әҙер. Ниндәй, Унда ниндәй челлендж? Бер-ике йылға рәшәткә артында ултырып тор әле. Унда һине ашаттырҙар. Аһа. Һыу эсерҙәр. Аһа. Кейендерҙәр. Ха. Иптәш начальник, а Иң мөһиме, хайп буламы? Була, була. Хайп та була. Ҡаймаҡ та була. О. Икмәк тә ашатырҙар. Һыу ҙа бирерҙәр.